Saluton, mi estas Babelis Moi. Kai ekde iom longa tempo mi denove ludas Rogue Legacy. Fakte antaŭe hodiaŭ mi jam filmis iomete de ĉi tiu ludo, do mi ne do antaŭ tio mi ne ludis dum longa tempo, sed nun mi ja ludis iomete jam. Sed mi elektis ĉi tiun profilon, la malĝustan. Tio estas mia privata persona profilo kaj ĉi tiu estas tiu pri la por la kanalo Babelismoj. Do mi elektu tiun nun kaj mi simple iru. Do mi devas elekti heroon tuj. Mi ŝatas tiun ĉi sorĉon, sed estas malforta heroo. Tamen povas havi multe da akiri multe da mono, do eble mi tamen provu. Ah, kaj nun mi povas aĉeti aferojn. Do mi ne memoras pri ĉi tiu ludreĝimo, ĉu mi volis elspezi mian monon al io ĉi tie aŭ al io en de la vendistoj poste. Do mi simple mi supozas, ke mi simple aĉetu ion, ke mi povas havi pli da sorĉpoentoj. Kaj nun mi kontrolu, kion mi bezonas ĉi tie, por ke mi sciu venontfoje, ĉu mi povas fari ion, aĉeti ion ĉi tie. Nu, estas multe da aĵoj, kiujn mi ankoraŭ bezonas malŝlosi ĉi tie, kiu povas havi aliajn trajtojn ol la aĵoj, kiujn mi jam posedas. Do mi ne kontrolu nun precize, kiun mi volas, sed mi pensas, ke mi ja volas spari. Mi ankoraŭ bezonas multe da planoj. Mi volas spari iom da mono venontfoje por fari tion, por aĉeti tion. Kaj mi rimarkis, ke per la butono S oni povas salti ne nur per la spaco klavo, kaj la spaco estas iom laŭta, do mi uzu S anstataŭe. Ĉiuokaze, kiam mi lastfoje filmis ĉi tiun ludon, mi kredas, ke ankoraŭ tio estis etan momenton movole. Ok, la volumo de mia komputilo estis iom laŭta, do mi devis mallaŭtigi tion iomete. Do lastfoje, ke mi filmis ĉi tiun ludon, mia klavo mi ankoraŭ havis la pli laŭtan klavaron. Do ups, do pro tio mi fakte mi eĉ ne bone estis aŭdebla. Do mi esperas, ke la kvalito de la sono iomete pliboniĝis, se mi scias, ke ankoraŭ ne estas perfekta. Se mi povus, mi aĉetus eble iom pli bonan, sed bedaŭrinde multe kostan mikrofonon aŭ ion tion. Do nun mi povas nur unu foje salti, kiam jam mi estas en la aero. Ups. Kaj kiam mi ludis antaŭe hodiaŭ, mi povis fari tion multe pli ofte. Kaj ankaŭ mi kredas, ke mi nur unu jes nur unu fojon povas kuri en la aero. Kureti, mi nomu tion aerkuri. Ĉi tion kaj ankaŭ tion mi povis fari multe pli ofte. Do nun mi devas denove lerni mian malfortecon kompare al antaŭe hodiaŭ. Sed bone, mi ne volas preterpasi iom de la ludo, almenaŭ laŭ via kompreno de ĝi, kiam vi spektas miajn filmetojn. Do mi esperas, ke vi ankoraŭ ne estas
che vi ancora interessiggia specifici o ludo, e se mi am ludicin io mette kai ne plu in iom da tempo. Char mi ancora tre shatas cin, esas lau mi alt qualita ludo, kai fakte estas ludo de la tipo kiun mi shatas. Estas charm stila, kai variama ludo, char la castello ci ha messo simile, come se oni accettas tiun nu electas tiun eblon per cio oni nur akiras 60 alcentoi della mono, sed povas spari la castellon kiel ĝi estas, porque oni povas lerni, perché ogni povo lerni gin kai di gin kiel ĝi estas en unu speciala caso. Se mi ne ŝatas tion, ĉar fakte mi preferas havi la variacon kai krome mi jes, eble tio povas resanigi min. Oh, donas al mi la botojn de la dio Hermes. Mi ne scias kion dio faras. Fakte mi akiris tiun antaŭe hodiaŭ kaj ankaŭ tiun tiam ne sciis kion ili faris, kaj mi pensis, ke mi memoras ke estas maniero ŝanĝi la sorĉon, ĉar en la supra maldekstra angulo troviĝas miaj sorĉoj, kaj jen unu kiu mi povas uzi. Ups. Sed mi pensis, ke estas maniero por ŝanĝi al alia sorĉo, do la dua estas la dua ikono montras la botojn kiu mi ĵus akiris, sed mi ne trovis en la akordoj maniero elekti tiun. Nun mi forgesis kiam mi estis diranta. Mi rimarkas parentese, ke ĉiuj malamikoj estas multe malpli fortaj. Ankaŭ mi kompreneble estas malpli forta, sed tamen estas klare, ke la malamikoj faras malpli da atakoj kaj tiu. Do verŝajne tio okazas kiam mi ne volas legi tion. Jen patro Kristnasko eble. Forgesas ke mi diris eble pri la malfacileco de la malamiko, sed nu jen tiu estas jam malpli facila versio de tiu oranĝkolora oranĝkolora fantomo. Ah, kiel mi ne turnis min en la aero. Ok, nu, bone. Mi almeno akiris, atingis la arbaron dextre, kiun heroon mi volas havi nun. Ah, la sama bona sorĉo denove, kaj estas paladion, do eble estas pli bona, almeno pli forta ol... ĉu estas ŝtelisto? Mi ne memoras tiun tipon de heroo kiun mi estis lastfoje. Oh, ministro, mi credes, ke estis ministro. Do mi eble insultis ĝin pro diri, ke estas ŝtelisto. Ok, sed mi nun ne elspezu monon ĉi tie, ĉar mi volis malŝlosi ilojn. Ĉu estas iu kiun mi havas nu? Ne. Nenian. De kiu mi havas ancora nenian tipon kiun mi povis malŝlosi, sed ne estas. Mi tiam almenaŭ havas unu. Se mi trovis novajn ĉi tie. Fakte tiun mi ne povas aĉeti, estas tro multekosta, sed ĉi tiu ja... ĉi tiun? Aŭ ĉi tiun? Donas vampirismo... vampireco? Mi ne scias. Mi pensas, ke tio signifas, ke oni rehavas viv kaj sorĉpoentojn, aŭ eble nur vivpoentojn, kiam oni trafas
malamikon aŭ eble kiam oni mortigas malamikon mi ne certas sed havas malpli da armaĵpoentoj kaj donas malpli da vivpoentoj do ĉu estas inda mi pensas ke ja estas inda tamen ĉar iom pli da vivpoentoj sed oni povas rehavi tiujn ilin do tio povas esti bona mi certe ne povas aĉeti ion ĉi tie ĉu tamen ne devas esti multe tro multe kosta ok do tio devos sufiĉi nun do lastfoje kiam mi filmas videon antaŭe hodiaŭ kiun vi ne vidos tamen mi memoras ĝin Ani, parentese, memoru ke mi mortigis la hero, la monstreston de la kastelo mem, kie mi komencas. Sube estas la dungeon, karcero, mi ne scias. La kavernoj sub la kastelo, ne vere estas kavernoj, sed. Nu, kaj dekstre estas la arbaro kie mi estis antaŭe, kaj supre estas turo. Kaj tiu parto de la kastelo havas sian propran monstreston, do tiuj estas la kvar eksteraj etaj cirkloj ĉi tie, kaj poste oni povas iri tra ĉi tiu pordo por venki la grandan la ĉefmonstregon la ĉefmonstreston kiu estas pli forta verŝajne kaj kiu nu, kiun vi ancora ne vidis en miaj studadoj. Do, mi nur venkis la... Au. La monstrestron de la ĉefa parto de la kastelo, la kastelo mem. Kaj mi provis jam kelkajn fojojn venki la estrojn de la arbaro kaj mi kredas de la turo sed ankoraŭ ne sukcesis je tio mi ne scias ĉu mi jam batalis kontraŭ la estro de la monstrestro de la mi diru karcero sube la pardonon mi devis atenti iomete do mi ne scias ĉu mi ankoraŭ ĉu mi jam mortigis la monstreston de tie sed mi certe ancora ne venkis ĝin sed eble mi batalis kontraŭ ĝi mi ne certas tiuokaze mi unue provu venki la monstreston de la arbaro do jes lastfoje mi estis parolata pri do antaŭe hodiaŭ mi diru mi estis parolata pri tio ke mi ludas sufiĉe multe da ludoj en ĉi tiu kanalo sed mi kutime ludas ilin sole kaj do parolas sole kaj nu vi verŝajne jam scias ke de tempo al tempo mi iĝas ĉu estas simple introverta en Esperanto mi ne certas do mi ne ĉiam estas tre sociema homo kaj povas esti ke de tempo al tempo mi ne plu volas paroli kaj tio estas problemo se mi estas faranta videon ĉi tian do mi provas tamen daŭre paroli sed fakte okazas sufiĉe ofte ke mi ne plu parolas kaj kiam tio okazas nu ĉar ne estas bone se simple okazas silenton en ĉi tia video mi kutime ĉesigas la registradon, la filmadon, kaj simple nu provas denove poste. Se ĉio okazas, do tio okazas de tempo al tempo, kaj tio verŝajne estas pro tio ke mi ludas kaj parolas sole, kaj mi ne estas tre parolema homo de tempo al tempo.
Verŝajne mia familio ne konsentas, ĉar mi ja povas esti parolema, sed mi ankaŭ povas esti silentema.